Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai manap rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau, ji nban yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte hkum tsup ai chyeju gaw, tunawng e hkam la lu nga u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, lata san da ai Karai a asak hkrung ai mungga Chyum daw gaw, Yawhan laika daw kaba 10 kaji 11, 27, 28 rai nga ai. Anhte Chyum daw hpe rau sha hkam la ga. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang a asak nawng ya kau lu ai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Ngai shanhte hpe n htum n moi asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten bya ai, hkrum na n rai. Nye a lata na shanhte hpe kadai e kashun la ya lu na n rai. Asak hkrung ai mungga re na, na ni a ntsa Karai Kasang gaw matut nna shaman let, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang jahpaw jahprang ya u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai ga baw hku na gaw, nsen madat mara ai, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte myit yu, sawn yu, gawn sawn sumru yu let, anhte mungga hpe n-gun jawm la ga. Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun ai, ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang asak ap nawng ya kau lu ai, nga na tsun ai. Kaja wa Madu Yesu Hkristu gaw sagu rem wa kaja, dai ni anhte hpe tsawra ai, kaja wa anhte hpe lakawn ai, anhte hpe galoi mung shi n gaw n wai ai tsawra myit hte tsawra ai, sagu rem wa kaja re ai majaw, dai ni anhte ni yubak a shaprai si ai ngu ngarai de du mat ra na hpe n kam du shangun ai majaw, anhte hpe grai tsawra nna, dai ni anhte ni hpe Yesu Hkristu gaw shi a asak ap nawng kau nna anhte hpe hkye hkrang shaw la sai re. Dai gaw Yesu Hkristu anhte a ntsa hta sagu rem kaja re, anhte hpe teng sha tsawra ai ngu a sakse rai nga ai. Rai yang e, matut na daw kaji 11 hta gaw, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, dai ni ndai ahkyak ai. Dai ni sagu rem wa kaja ngu ai Madu Yesu Hkristu chyawm e gaw, shi sagu rem wa kaja re ai lam, dai ni anhte na asak hkrun lam hta tatut anhte hkam sha lu sai. Dai hta, dai ni anhte gaw kaja wa sagu ajet rai nga ai kun ngu hpe, anhte langai hprai myit na matu re. Sagu ni gaw madu a nsen hpe madat nna asak hkrung ai, hkan nang ai. Sagu ni gaw galoi mung sagu rem ai wa a hpang hkan ai, shanhte shawng n shawng ai. Sagu rem ai wa a nsen hpe madat nna, dai sagu rem ai wa shaga ai hte, dai sagu rem ai wa woi hkawm ai hkrun lam hta shanhte hkan nang ai re nga hpe anhte chye lu ai. Sagu jet ai rai yang, sagu rem wa a nsen hpe madat mara ai. Dai hta n-ga na, dai sagu ajet ni hpe sagu rem ai wa mung chye ai, chye ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte langai hprai gaw kadai a nsen hpe anhte madat ai. Sagu rem wa kaja rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu a nsen hpe n madat ai sha, tinang myit ra ai hku na asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte gaw sagu ajet n re ai ngu hpe asan sha chye lu ai re. Hpa majaw i nga yang, sagu rem wa a nsen hpe gaw sagu ni sha chye madat, sagu ni chye na ai. Sagu rem wa a nsen hpe nang n chye na ai nga jang, dai ni anhte sagu n rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte atsawm myit yu, gawn yu na, dai ni mungga hta anhte rau sha asak hkrun lam hpe jawm gaw gap la ga. Matut na, Yesu Hkristu mung hpa baw tsun ai ta? Ngai shanhte hpe chye nngai. Shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Kaja wa nang sagu ajet rai yang, sagu rem wa ngu ai Yesu gaw nang hpe chye nan chye ai. Hta n-ga na mung, nang mung sagu ajet rai yang, sagu rem wa ngu ai Madu Yesu Hkristu a hpang nang teng sha hkan na re, hkan na re, nsen madat nna hkan na re ai. Rai yang e, matut na, hpa bai tsun ai ta nga yang e, ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten bya ai hkrum na n rai. Kaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam wa, dai sagu rem wa ngu ai Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, dai Madu a nsen hpe madat nna, kaja wa dai ni anhte langai hprai mung, dai Madu hta asak hkrung ai, dai Madu hte rau, dai Madu a hpang hta anhte galoi mung hkan nang asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw galoi mung hten bya ai n hkrum ai, hten bya ai n hkrum ai. Yak hkak jam jau ai lam ni nga na rai timung, hten bya ai n hkrum ai. Hten bya ai ngu kaw na gaw hpa la hpa n nga sai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpa nan la hpa n nga mat ai, yawng sum mat ai. Hten bya ai, dai hpe tsun ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, Madu a nsen hpe madat nna, kaja wa dai sagu rem ai wa a hpang hkan ai rai yang, dai ni dai sagu ni a asak hkrun lam gaw, yak hkak jam jau ai lam du wa ai, hkrum wa ai rai timung, hten bya n hkrum ai. Hpa majaw, sagu rem wa ngu ai dai Madu gaw anhte hpe shi gade ram du hkra lit la nna, anhte hpe lakawn ai ta nga jang e, mi sha tsun masai hte maren, shi a asak pyi naw gaw ap nawng kau hkra anhte hpe tsawra, anhte hpe lit na, anhte hpe makawp maga re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hten bya n hkrum ai. Dai gaw hpa gade majaw dang yang, Madu Yesu Hkristu anhte hpe makawp maga ya ai majaw, hten bya ai ngu anhte n hkrum na re, n-gun jaw mayu ai. Hta n-ga na hpa baw tsun ai ta nga yang, nye a lata na shanhte hpe gade e kashun la ya lu na n rai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, kaja wa dai Madu hta, dai Hkristu hta, dai woi awn ai kata hta, Madu a woi awn ai kata hta anhte ni hkan nang hkan sa asak hkrung ai, kaja wa nang sagu a jet re ai nga yang, sagu rem ai wa a lata hta nang nga taw ai teng yang, nang hpe gade e mung kashun la lu na n re. Dai ni anhte hpe kadai mung kashun la lu na n re. Dai ni mungkan mung anhte hpe kashun la lu na n re. Satan a agung alau mung dai ni anhte hpe kashun la lu na n re. Marin marit ai myit mung dai ni anhte hpe kashun la lu na n re. Nang kaja wa sagu a jet tai nna, dai sagu rem ai wa a hpang hta anhte galoi mung hkan nang let, dai sagu rem ai wa a makawp maga ai kata hta nang nga taw ai teng yang, nang hpe hpa e mung kashun kare la n lu ai. Dai gaw dai ni kadai tsun ai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu nan anhte hpe tsun da ai, shadum da ai ga re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni nang gara kaw hkrat sum taw ai, nang hpe kadai gaw kashun la taw ai, nang hpe hpa baw lam gaw nang hpe e dai sagu rem ai wa a lata kaw nna kashun la taw ai, nang dai kashun ai kaw lawm mat sai, kare ai kaw lawm mat ai, hkrat sum mat ai nga yang, teng sai, nang gaw sagu rem ai wa a shingwang kata, sagu rem ai wa a makawp maga ai kata, sagu rem ai wa hte rau nang asak n hkrung ai majaw re. Madu Yesu tsun ai, sagu rem wa ngu shi hte rau rai yang, anhte hpe kadai mung kashun la lu na n re ai. Hten bya ai de anhte n du ai. Kadai mung anhte hpe kashun la, kare la, anhte hpe gang jahkrat lu na n re ai, nga na dai ni Madu Yesu Hkristu shi nan nan anhte hpe ga sadi jaw da re. Dai ni nang wa Hkristan re ai, ngai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nngai, nga na nang asak hkrung taw ai rai timung, mungkan lam hta, mungkan a agung alau, Satan a agung alau, tinang a myit ra ai, tinang a marin marit ai myit ni hta, hkum shan myit ni hta nang hkrat sum taw ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai sagu rem wa ngu ai Madu a lata hta n re ngu hpe e, anhte asan sha chye na ra na re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, ngai gara kaw asak hkrung taw ai ngu hpe, tinang na asak hkrun lam hpe tinang asan sha anhte gawn yu ga, jep yu ga. Dai ni ngai wa, kaja wa sagu rem wa a lata hta n re ai, ngai chye ai hku sha asak hkrung taw ai nga yang mung, dai ni anhte lawan dik ai hku na dai sagu rem wa kaja rai nga ai, dai Madu a shingwang kata de, dai Madu a lakawn ai kata, dai Madu a up hkang ai kata de anhte a myit ra ai lam, anhte a hkum shan de seng ai, mungkan de seng ai lam ni mahkra hpe rap di kau nna, dai Madu a up hkang ai lam hta anhte si shang wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, hpang jahtum hku na anhte n-gun jawm la na matu, dai ni dai Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe shi a asak ap nawng kau hkra, dai ni anhte hpe gaja wa tsawra nna, anhte na asak hkrun lam hkrat sum mat nna, anhte na asak hkrun lam hpe n hkrat sum mat u ga, n hten mat u ga, n bya mat u ga, tsawra myit hte anhte hpe lakawn ai, makawp maga ai, bausin ai gaw, dai ni dai Karai Kasang anhte hpe galoi mung tsawra nga ai, galoi mung anhte hpe makawp maga ya nga ai, anhte hpe galoi mung n kabai da ai, ngu ai sakse rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hte ngai na asak hkrun lam gaja wa, sagu rem wa kaja rai nga ai Madu Yesu Hkristu a nsen hpe madat nna, dai nsen hta anhte asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nang sagu rem wa kaja a ta hta nang asak hkrung taw rai yang, nang na asak hkrun lam gaw ngang grin ai, galoi mung n hten ai, galoi mung n mat ai, galoi mung n zang ayai ai asak hkrun lam hta nang chyeju hpring ai hte, dai Madu a lakawn ai, dai Madu a makawp maga kata hta asak hkrung lu na re, ngu na mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la na na yawng a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hta chyeju byin ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.